Ingabikho elo tata, yizela mama, niziyeke intombi izigwaba ingoma, kuba kakade icamagula ivumile. Ngalo mazwi ndiyabhotisa, ndingumanyathela ngentsimbi kushukumzela kaloliwe, ndingumasango, kodwa ke endithi ndisabele ngalo, ndingu-Indivile, ukanti elo khokho, ndinguthongo, ndiza ndizothi, sondelani, nantsi ibheki libila. Kodwa ke sizayirhabula ngomhla we-28 ukuyotsho ngomhla we-29 April 2025, apho kuzabe kudibene khona iintombi namakhwenkwe ahloleka mbombozo nezehlabathi ezimase umnyhadala wenkciyo kaXhosa. Sizabe sidibene kumhlaba waseGcuwa kwisikolo iMsobomvu Senior Secondary School. Ukuba ke wena ufuna ukuba ngomnye weentombi okanye amakhwenkwe afuna uzimasa umsitho okanye ufuna iinkcukacha ezithe vetshe, dayela u-071 002 3440 okanye u-078 778 0680. Mayidibane khona. Enkosi.